Still washed away in your blood. Too much to make sense of it all. I know that your love breaks my fall. The scandal of grace, you died in my place. My soul will live. Oh, to be like you, to give all I have.
for today. God, I pray that you just make us more like you. You give us your grace, and we don't deserve it, but we want to thank you so much. And I pray that as we go on with the week, we just celebrate your name, Lord God. We just don't stop praising your name and loving you, God. I pray that you just draw us closer to you with every step we take, with every breath that we take. Thank you for all of the blessings. In Jesus' name we pray. Amen. Well, today, we have a very special program. Not your normal program today, normal Sunday. Well, any of our Sundays should never be normal, right? ทุกๆเทศก็เป็นอาทิตย์พิเศษสำหรับพวกเขาทุกคน 1 2 3 okay. Thank you, Pastor Nant. All right, before I begin ก่อนเขาน่าจะเริ่ม with our special program, มื้อนี้เป็นมื้อพิเศษ I got something to share with you that requires all of our attention. ขณะมีสิ่งเล็กน้อยอยากจะมาแบ่งปันแต่ต้องการความสนใจจากพี่น้องทุกคน And if Smanchu back there or Nathan, can you guys help me get my slideshow up really fast? วันนี้ผมจะมีหนังสไลด์โชว์นิดหน่อยแต่พี่น้องเพิ่งอยู่ในจอ Okay. All right, as you know, there's many things going on around in our world. พี่น้องผู้มีหลายอย่างเกิดขึ้นอยู่ในโลกของเรา And we can't help but to turn on our TV, and as we're looking through the channels, we see many things happening in our world. ตามเขาเบิ่งในทีวีเขาเห็นหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นภายในโลกของเรา One of the latest things that has happened is, of course, the shooting of the police officers in Baton Rouge, Louisiana. สิ่งหนึงที่เราเห็นอยู่คือว่ามีการยิงกันระหว่างคนให้กับตำรวจอยู่เมืองเบรูซอยู่รัฐลุยเซียนา You want to go to the next one, Nathan? Next one. Okay, and of course, with what's going on over there with the police shooting, we have, the Black Panthers is a group of African Americans that has raised up and formed a party for the purpose of promoting the Black Lives Matter. โอเคมีคนผิวสีหรือว่าเขาจะเอาคนดำพากันห่วมคุมกันขึ้นเพื่อต่อต้านการกระทำของตำรวจที่ว่าปาเถื่อนเขาจะว่า Next one. And also, what's coming up is our Republican National Convention, and also we see protesters outside of the building, just protesting against the Republican Party in general because of their view of how they see the party as being a racist party. โอเคพวกเขาเรานี่ก็พากันห่วมคุมอยู่หน้าสภาต่อต้านพวกประชาธิปไตยบอกว่าปัจจุบันนี้เป็นการถือผิวสีนั่นบ่สม่ำเสมอกันระหว่างคนขาวกับคนดำ Next one. Many other different news around the world, as you know, in Nice, France, the many that passed away has lost their lives. The count is 84 people being dead in Nice, France, and just around the world. You see in Baghdad, 281 people passed away. 49 people in Orlando, Florida, 72 in Lahore, and 35 in Brussels, and so on and so on, with 12 in Jakarta, and just so many different deaths around the world because of this ISIS problem. โอ้ยมีปัญหาเกี่ยวกับพวกไอซิสหรือว่าพวกแขกขาวที่อยู่ทางตะวันออกกลางเพราะว่าเรื่องสาเหตุมาจากคนนี้ซุ่มคนผู้ก่อการร้ายของมันหลายบอลตายบอลละ35บอลละ70บอลละ80สิ่งแล้วบางล่าสุดที่มันเกิดขึ้นอยู่เมืองฝรั่งมีคนขับรถทรัค6ล้อก็ไล่เหยียบคนที่ว่าเขาจะมาซุ่มแซวเบิ่งการเฉลิมฉลองยิงดอกไม้ไฟ Next one, Nathan. And just the other day, we have a military uprising, a coup in Turkey, where they try to overthrow the government. And we see now rebels fighting against military, and just these crazy things. This has just happened the other day here. And all these crazy things happening in our world.
เค2-3 มื้อผ่านมาอยู่ประเทศเทอร์กีพี่น้องพวกกลุ่มทหารพากันปฏิวัติสิคนล้มรัฐบาลพากันยิงกันโอ้โหเขาน้อยเห็นในข่าวเฮลิคอปเตอร์ยิงลงมาใส่คนพวกมาอันนั้นมาปั่นบ้านเรือนว่าประท้วงนะครับอยู่ทางบ้านเขาฆ่ากันแบบคือฆ่าสัตว์นี่เลยแบบฆ่าไม่เมารถ The next one, Nathan. And so the Billy Graham Association has asked America วันนี้ท่านบิลลี่แกมและกับทีมของเพิ่นอยากจะขอห้องชาวอเมริกันทุกคน and all Christians และขอห้องชาวคริสเตียนทุกคน for a special day of prayer tomorrow. มื้อที่เป็นมื้อพิเศษที่ว่าพวกเขาชาวคริสเตียนสิร่วมกันอธิษฐานเพื่อความสงบของแทนที่เรานั้น And I like what Dr. Graham says. Go to the next one, the last one, Nathan. เขานั้นมากหลายที่ว่าดร. แกรมเพิ่นบอกไว้ He says, to get the nation back up on their feet, we must first get down on our knees. โอ้เพื่อจะให้นานาชาติบ้านเมืองเขายืนขึ้นได้พวกเขาทุกคนเริ่มต้นจะต้องคู่เข่าลงก่อน So, my request to all of us here today สิ่งที่ is ได้ของห้องทุกคนมื้อนี้ tomorrow morning as you wake up, เวลาพี่น้องตื่นขึ้นมื้อเช้า please pray and ask God to help our nation. กรุณาขอห้องพระเจ้าให้ช่วยเหลือชาวประเทศของเรา And that's it. I don't have any more other details. The way you want to pray, you pray it. Just wake up and tomorrow pray and ask God to help, because tomorrow the convention will go on, the protesting will be outside, and it can turn really ugly fast, but just pray that God will just watch over America and the people. มื้อเช้าเด้อข้างหน้าของมีรายละเอียดหลายว่าให้พี่น้องคนตื่นมามื้อเช้าก่อนจะไปล้างหน้านะหรือว่าเข้าไปในห้องน้ำนั่งลงผู้เดียวเงียบๆอธิษฐานขอให้พระเจ้าคุ้มครองประเทศอเมริกาเฮาคุ้มครองปลอดภัยของประเทศเฮา And I've shared this with you, and it seems like my life in this 1 month has been a roller coaster of ups and downs of emotion. ขอโทษชีวิตของเราในเดือนนี้ปรากฏว่าเหมือนกับสิ่งที่เขาขี่ล้างรถล้างขึ้นลงปุยุปยอนว่ายุ่งเป็นเดือนที่ยุ่งที่สุดสำหรับเราหน่อย We have families not feeling well, and the passing of my mom and my uncle, and with the wedding of Ashley and the graduation of Nathan and Amy, and which also brings us to today, the renewal vows of my aunt and my uncle. And it's just a roller coaster of emotions going up and down, having to just ask God to prepare my heart so that I can share messages that will just please Him and that will honor Him and also honor the people that it's for. เดือนนี้เป็นเดือนที่ยุ่งยากที่สุดเพียงนั้นของเขาหน่อยเริ่มต้นจากแต่งดอกมาซารีเนเธอร์เฮียนยกแล้วก็พ่อลุงเจ็บป่วยแม่ของเขาหน่อยเสียผ่านพ้นไปมีหลายอย่างหลายแนวเกิดขึ้นมาเขาหน่อยจึงขอพระเจ้านั้นทรงลุงบันดาลให้เหื่อแห้งกำลังและกำลังแก่เขาหน่อยทำงานต่อไป You are popular person. All right, Nathan, you can go ahead and put something else on the screen there. All right. Well, today we talk about a very special. Today will be a very special day. Today is the day, as you see all the decorations, the red tables. Before we had an SO right back there, but now it changed over to 50. So the 50, what's the 50 for, right? วันนี้เป็นมื้อพิเศษสุดพี่น้องท่านเห็นผ้าสีแดงปูโต๊ะไว้แล้วก็ท่านเห็นนัมเบอร์50อยู่ข้างหลังฝาพี่น้องอยากจะเข้าใจว่ามันนัมเบอร์50นั้นมีความหมายว่าจังได Well, as we know, last week the church was given an invitation to be a part of a wonderful ceremony, and that ceremony was to celebrate the lives of two people that have made it to this point in their life, to celebrate their 50th anniversary. ว้าวอาทิตย์แล้วนี่พี่น้องก็คงจะได้เห็นเพิ่นแจกกับบัตรเซิร์นเพื่อเฉลิมฉลองชีวิตคน2คนที่มีความหมายกับเลข50คือเป็น50ปีแห่งความรักเป็นมื้อที่ว่าสืบต่อในการคำมั่นสัญญาว่า I love you หรือว่าrenew เราพี่น้องเนาะนัมเบอร์50ปีวันของมอยเราพี่น้องว่าคน2คนที่อยู่กันด้วย50ปีเขาน้อย20ปีก็เกือบตาย And of course, the two couples are
my aunt and my uncle Luksak and Panoy. แม่ป้ากับพ่อลูกพ่อน้อยเป็นอยู่ร่วมชีวิตพร้อมกันใส่ข้อมาร่วมกันมาจนวันนี้50 ปีพี่น้องเดี๋ยวขอเชิญพี่น้องมาร่วมเพื่อเฉลิมฉลองวันนี้เพราะว่าโอ้บ่ได้ง่ายที่จะเกิดขึ้นนะพี่น้องเนาะปีนี้หรือว่าโดนๆมานี่ผมบ่เคยเห็นมีแหวนมา50เป็น30สาวอย่างนี้ก็ระบบ2 ปีปีนึงก็มีการแต่งงานอย่าง So นี้ my message is going to cover pretty much a message about the marriage again and how a marriage is built and lasts. การเทศนาของเราเมื่อนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการใช้ชีวิตร่วมกันคือว่าการแต่งงานว่าเขาจะแต่งงานและใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างไรเพื่อให้มันยืดยาวไปเรื่อยๆ I am not an expert in marriage. I am no professional in marriage, and I'm gonna get this wrong. Thursday was my 9th wedding anniversary. เขาเรียกว่าเป็นผู้ประสบการณ์อย่างมากมายกายของวันพฤหัสจะมาถึงนี่เป็น9 ปีในการแต่งงานของเขาหน่อย So I got 5 more decades until I catch up to my aunt. อีก5 ศตวรรษที่จะไปทันกับแม่ป้าเขาหน่อย So, and the 9 years is the greatest 9 years of my life. 9 ปีเป็น9 ปีที่ว่าเป็นของง่ายสำหรับชีวิตเขาหน่อย You guys ready for the message? พี่น้องพร้อมแล้วว่าที่จะฟังพระคำพระเจ้า All right, here we go. I'm going to start off with a story. It's not a real story, just a story I want to share. โอ้ไม่เป็นเรื่องที่คนแต่งขึ้นมา It says a man was reading his paper early one morning, eating breakfast. เช้าวันหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งอ่านหนังสือพิมพ์กินอาหารเช้า His wife came over to him and patted him on the shoulder. เมียเรายังมาตั้งการแล้วก็แตะบาไหล่เรา She looked at him and smiled. เบิ่งหน้าผัวแล้วก็ยิ้ม And then she said, แล้วก็เราว่า I bet you don't know what today is. เอาไปรับรองว่าจะโม้ว่ามื้อนี้เป็นมื้อหยัง He looks at her and said, ฝ่ายผัวนี่มันเบิ่งหน้าเมียแล้วก็ว่า Of course I know what today is. โอ้ยแน่นอนข่อยฮู้ว่ามื้อนี้เป็นมื้อหยัง And then he went back to reading his paper. แต่เราก็กลับขึ้นไปอ่านหนังสือพิมพ์ต่อ He didn't have a clue what that day was, เราบ่ฮู้จักว่าหยังเลยบ่เครื่องเลยว่ามื้อนี้เป็นมื้อหยัง but he was afraid. แต่ว่าเราย้าน He was afraid that he would make his wife upset. That's why he didn't tell her. He didn't know what that day was. เนื่องจากว่าเราบ่ฮู้จักว่ามื้อนั้นเป็นมื้อหยังเราย้านเมียเราเครียดเราก็เลยเงียบอยู่ His wife was very sensitive to special events like this in their life. โอ้แต่ว่าเมียเราถือในการมื้อพิเศษสำหรับผัวเมียนี่เมียเราถือหลาย So he thought to himself, เราคิดใส่ตัวเองว่า is it her birthday? มื้อนี้มื้อเกิดแล้วบ่ That must be it. แม่นละมื้อเกิดแล้วล่ะมื้อนี้ So after work, after he got off work, หลังจากทำงานแล้ว or when he got to work, sorry, เวลาเราไปว่าที่ทำงาน he called the florists, the flower people, เราเอิ้นห้านดอกไม้เราโทรไปหาห้านดอกไม้ and had a bouquet of white roses sent to his wife. โอ้ยัดดอกไม้ซ่อนึงเด้อมีดอกไม้ดอกกุหลาบสีขาวแล้วก็ส่งไปให้เมีย Then as the day went on, หลังจากมื้อนั้นผ่านไป he began to worry again โอ้แล้วก็เป็นห้อนขึ้นมาแล้วบัดนี้ that flowers might not be enough for this important day. ดอกไม้สุนั้นคือสิบ่พอหรอกสำหรับมื้อพิเศษนี่ What if it's their anniversary? ถ้าว่ามันเป็นมื้อครบรอบแต่งงานเด็กน้อยจังได๋เนาะ So he went to the jewelry store down the street and he picked up a gold bracelet and delivered it out to his wife. โอ้เราก็ย่างไปห้างคำอยู่ห้างของการเราก็เราไปซื้อปลอกแขนเขาอันนึงแล้วก็ส่งไปให้เมียเรา And as he got off work, he started to go home and he was thinking, maybe I should go stop by and grab a box of chocolates and take it home with me. วันนี้เลิกการขับรถเรือเดี๋ยวสิแวะซื้อนะช็อกโกแลตกล่องใหญ่ไปต้อนรับพ่อ Just in case. ถ้าหากว่าป้องกันไว้ And as he pulls into the driveway and his wife runs out with the great greeting to him, "Hey, honey." วันนี้มาฮอดบ้านขับรถขึ้นมาบ้านจอดปึ๊บเมียกแลนมาแขนออกมาโอ้ยสุดที่ฮะ And as she runs over to him, he grabs that box of chocolate and presents it to her, and she grabs it and she gives him this great big hug. โอ้ยเมียกแลนมาเห็นพวกก็ยกกล่องขนมช็อกโกแลตให้เมียก็จับออกแล้วก็โอ้ยกอดครัวบักแน่นๆเลย As she throws her hand around him, she says, "Oh, honey, this day is the greatest day of my life. I got all these wonderful presents
Today is the best Groundhog's Day ever. เมียก็บอกโอ้ยที่ฮักเลยมื้อนี้เป็นมื้อพิเศษสำหรับเขาเนี่ยเป็นมื้อพิเศษกลางห้องเนี่ยมันมื้อกระหอกกันนะตุกกระหอกมื้อนี้เป็นมื้อฉลองชีวิตตุกกระหอก คนละเรื่องเลย So, men out there, try to remember your anniversary, all right? ท่านที่ว่าบรูที่บุญจะช่วยเรื่องมือแต่งงานเด้อ And don't we panic sometimes? แต่บางครั้งก็จะตื่นเต้นหลาย Marriage is one of the most challenging things a person can ever do. การแต่งงานนี่เป็นการที่ท้าทายสำหรับคนสองคนที่จะปฏิบัติกัน Marriage is not a fast-paced race to the finish line. การแต่งงานนี่บ่เป็นว่าการแข่งกันแบบรวดไวในการแข่งกันไปหาเส้นไซน์คนการแข่งกันนั้น It's an endurance race so that you can make it to the finish line. เป็นการอดทนทนนานในการแข่งขันที่จะไปฮอดเส้นไซน์ Sometimes it's true that one party has to endure more than the other. บางครั้งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะต้องทดทานยิ่งกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง You see, it takes a whole lot of work to make a marriage last for 50 years. ก็มันว่าใช้เวลาแล้วก็หลายอย่างหลายเนี่ยมาประกอบส่วนซึ่งจะให้การแต่งงานนั้นติดคุก50 ปี And though we have our little humorous joke here, it is really a serious subject. อย่างเป็นเรื่องตลกนิดหน่อยแปลว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการนี้ You see, everything changes with the passing of time. ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตามกาลเวลาพี่น้อง Things in the past just becomes a memory. แต่สิ่งที่ผ่านไปนั้นกลายมาเป็นสิ่งระลึกเป็นความระลึกเอานะ Beauty will often fade. แต่ความงดความงามนั้นส่วนหลายแล้วมันก็หายสาบสูญไปได้ครับ And our bodies will begin to fail us and rebel against us. แล้วก็ร่างกายของเขามันก็เริ่มลอยหลอลงพิพังลง See, nothing is like what it used to be 50 years ago. อย่าเนาะผมมีอย่างที่จะคงอยู่เทียบถึง50 ปีที่ผ่านมา In 1966, two people, ว้าว1966มี2 คน deeply in love, said their vows before God โอ้ and สองคนนี้ began จะ to หักกันหลาย embark on a new life together. มีการสาวงสว่างอาคอยสิฮักเจ้าตลอดชีวิตเขาจะใช้ชีวิตร่วมกันตลอดชีวิต And the reason why I said God was even though they were not believers, God heard their promise to one another. แม้แต่คนบ่เชื่อในกันในพระเจ้าเขาก็ยังฮักซึ่งกันและกันสาบานต่อกัน It would be something different มีสิ่งต่างๆมัน in แตก their ต่าง life อยู่ในชีวิต and more difficult than anything that they would ever do. แต่สิ่งที่ลำบากยากที่สุดที่เขาจะเห็นกัน These years are called the golden years. ปีผ่านมานี่เขาเรียกว่าทองปีแห่งทองคำ The golden anniversary is one of the most celebrated wedding anniversary of all times. เฉลิมฉลองวันแต่งงานแห่งทองค It's investing half of a century in a loving relationship with one person is a wonderful statement about the great gift of God putting into marriage. ำว้าวเป็นสิ่งที่เฉลิมฉลองเป็นสิ่งที่ดีงามที่สุดสำหรับคนหนึ่งที่จะเฝ้าขึ้นมาว่านี่เป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เขาก็ทำได้50 ปี And as I said, many things have changed over the century, ว้าวหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงในระยะ50 ปี especially for a husband and a wife who has built a life together. ว้าวพิเศษเลยเป็นผัวกับเมียสามีภรรยาที่สร้างขึ้นมาด้วยกัน In the Bible, I want to share with you two songs โอเคอยู่ในพระคัมภีร์กันว่าอย่าแบ่งปันนะเพลงสรรเสริญที่2 that speaks about this type of marriage. อย่าบอกเกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานลักษณะนี้ They're found in the book of Psalms 127 and 128. เพิ่นเห็นอยู่เพลงสรรเสริญหน้าที่127กับ128 Okay, you have your Bibles, you can turn it there. จากผู้ใดมีพระคัมภีร์ก็ขอเชิญเปิดให้มาหน่อย So the first stage of marriage is the establishment of the home. โอเคสิ่งหลักๆในการแต่งงานนี่มันก็เริ่มขึ้นจากที่บ้านพักของเรา We find this in Psalms 127 in the first two verses. อย่า2 ข้ออยู่ในเพลงสรรเสริญ1 2 3 This is what it says. นี่ว่าแบบนี้ Unless the Lord builds the house, its builders labor in vain. Unless the Lord watches over the city, the watchman stands guard in vain. In vain you rise early and stay up late, toiling for food to eat, for he grants sleep to those he loves. My aunt and uncle established their home 50 years ago. ลุงกับป้าเขาหน่อยเพิ่นเริ่ม
ริเริ่มในการก่อสร้างบ้านของคน50 ปีผ่านมา You see, the actual date in Laos was August 8, 1966. เดือน 8 วันที่ 6 1966ตอนนั้นเกิดได้ 4 ปี Wow, I was not even thought about yet. you still in heaven Yeah. I believe God has put them together for His purpose. ก็น้อยเชื่อแน่ว่าพระเจ้าเอา2 คนนี้มาหากันเพราะว่าเหตุผลของเพิ่น To live and to experience life together and to serve Him together. ว้าวที่จะใช้ชีวิตร่วมกันเพื่อจะรับใช้พระเจ้าร่วมกันทั้ง2 คนนี้ Imagine the things that was happening during that time in the during that time in the 60s. ไอ้พี่น้องภาพรถไปแบกกลับขึ้นไปเวลา1966เป็นจังได๋ I found some statistics that is pretty crazy, and now that we think about it, you know, because the population of the United States, okay, I'm just going to give you this. The population of the United States was 196 million people. โอเคเพราะฉะนั้นคนอยู่ในประเทศอเมริกานี่160 ล้านคน That's half of what it is today. นั่นครึ่งหนึงของมื้อนี้ And the world population was 3.4 billion people. ว้าวบัดเบิดโลกนี่ประชาชนอยู่ในเบิดโลกนี่ 3,000 ล้านครึ่ง You know what it is today? มื้อนี้พี่น้องรู้ว่าเท่าไหร่ 7 billion, right? 7,000 ล้าน You guys remember the president in the 60s? คาร์เตอร์ 66? พี่น้องที่ได้ว่าผู้นำประเทศอเมริกา1966เป็นไผ Is it not Carter before Carter? Carter. Is it Carter? You don't hear his name too much, okay? His name is Lyndon B. Johnson. Okay? Lyndon B. Johnson. Alright? Okay. And then the average cost of a house. You know what the average cost of a house was? พี่น้องรู้ว่าค่าเงินสมัยนั้นหลังนึงเท่าไหร่ Yeah, about $14,000. Wow. Right? Not 14,000เงินหลังนึง14,000สมมุตินี่ก็6-7 แสนคนแล้วพี่น้อง And an average person bringing home yearly was $6,000. คนที่ว่าทำงานได้ปีนึงประมาณ $6,000 แต่ว่าดีเส้นแบบว่าฐานะดีแล้วนะ Now I love this. คณะหักตัวนี้ The cost of 1 gallon of gasoline back then was what? ค่าน้ำมันกิโลนึงรู้ว่าเท่าไหร่20 เซนต์โอ้25 เซนต์ A little more. 32 32 cents. Right? 32 cents. ว้า Yeah, ว 30 cents. Okay? Per gallon. And then the average cost of a car was about $3,000. รถคันหนึงประมาณ $3,000 Okay? What about a movie ticket? If you wanted to go to the movie, how much was the ticket? พี่น้องเคยบอกว่าไปเบิ่งหนังปีนึงเท่าไหร่สมัยนั้น1 เซนต์โอ้$1 No. Right? ปีหนัง1 Listen to all that. The cost of a dozen eggs was 60 cents, and a postage stamp was 5 cents. สแตมป์ดวงหนึง5 เซนต์ไข่หรูหนึง60 เซนต์ See, I think you would agree with me that many things have changed over the course of time. พี่น้องคงจะเห็นอีกกับพ่อหน่อยว่าในระยะผ่านมา50 ปีทุกอย่างเปลี่ยนไปหลายอย่าง And during the changes, my aunt and my uncle has endured those changes in time. ถึงว่าสิ่งใดเปลี่ยนแปลงก็ยากแต่ว่าป้ากับลูกของเราคงว่าเขาเจ้าบ่เคยเปลี่ยน See, after the establishment of the home, there's come the second stage of marriage. โอ้ยวันนี้มาระดับที่2ในการแต่งงาน And we find that in Psalms 127, verse 3 and 5. ถ้าน้อยเห็นอยู่ในเพลงสรรเสริญ127บท3ถึง5 It says, sons are a heritage from the Lord, children a reward from Him. Like arrows in the hands of a warrior are sons born in one's youth. Blessed is the man whose quiver is full of them. They will not be put to shame when they contend with their enemies in the gate. So the second stage of marriage is the expansion of the home. โอเคขั้นที่2ก็เรียกว่าการขยายบ้านเรือนของท่านครอบครัวท่าน In these verses, we find the home expanding. ในข้อนี้เขาได้เห็นเรือนสร้างของท่านนั้นขยายออก Children are being added. ลูกเต้าเพิ่มขึ้น For instance, Sophia was the first one, right? And then we have the twins, Muntian and Sangvian. ต่อมาเขามีฝาแฝด Then Lonnie, then Mickey, นอนนี่มิกกี้ Simone, and Andy. ว้าวน้องมิกกี้ 8 children in total. ว้าวคนมีรถกัน8 คนพี่น้องโอ้ยหลายกันโหลสุดยอดคนลูกเขาแข่งกันแข่งแข่ง And I especially like what verse 3 says.
ข้างในมากหลายข้อที่3ว่า It says that the children Look. are a reward from God. อย่าลูกๆคนนี้เป็นรางวัลมาจากพระเจ้าเด้อ Don't mistaken. อย่าสู้คิดผิด They're not a problem to be avoided. พระเจ้าบ่เป็นปัญหาที่จะโปร่งหัวใส่ใจซา They're not a nuisance to tolerate เนี่ยพระเจ้าบ่เป็นสิ่งที่ว่าเขาจะปล่อยปากละเลย or an economic drain, in our bank account. บ่แม่นว่าเงินเฮาอยู่ในแบงก์แล้วมันก็หายไปสลิดแล้วบ่แม่ They น are a reward from God. พวกลูกทุกคนนี่แม่นรางวัลของผลมาจากพระเจ้า And I know that my aunt and my uncle viewed their children as a reward from God. ก็น้อยฮู้ว่าพ่อลูกและแม่ป้าเขาให้เบิ่งแยงลูกหลานเพิ่นเป็นสิ่งประทานมาจากพระเจ้า Now I dare to say that sometimes maybe they wanted to return that reward, right? ก็เลยว่าบางครั้งเพิ่นก็อยากส่งคืนสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ I'm just kidding. ก็เลยยกเล่นซื่อ You see, but all in all, แต่ว่าทั้งหมดแล้ว I'm sure ก็น้อยแน่นอนใจ that they view all 8 of their children แต่ว่าเพิ่นเบิ่งลูกหลานเพิ่นทุกๆคน8คนนั่นน่ะ as being a gift from God. เหมือนกับของขวัญมาจากพระเจ้าประทานให้ But we don't stop there. เอาบ่หยุดแต่เท่านั้น There's one more stage of life. มีอีกขั้นหนึงในชีวิต Follow me with Psalms 128. ไปนำพ่อน้อยพูดเพลงสรรเสริญ128 I'm going to read the whole psalm. It's only 6 verses. โอเคมี6ข้อคณะสิอ่านมันเลย It says, Blessed are all who fear the Lord, who walks in his ways. You will eat the fruit of your labor. Blessings and prosperity will be yours. Your wife will be like a fruitful vine within your house. Your sons will be like olive shoots around your table. Thus is the man blessed who fears the Lord. May the Lord bless you from Zion all the days of your life. May you see the prosperity of Jerusalem, and may you live to see your children's children. Peace be upon you. อ่า And may you live to see your children's children. ขอให้เจ้ามีชีวิตยืนยังอยู่บนลูกของหลานเจ้า This psalm is describing the golden years together. บทเพลงสรรเสริญก่อนนี้เว้าหมายถึงปีแห่งทองคำ At the stage in life where you witness the birth and development of your grandchildren. มีจุดหนึ่งที่ว่าชีวิตของท่านนั้นอยู่นั่นเพื่อดูแลลูกหลานของท่านต่อไป So many of you here have grandchildren, so you are in that golden age. หลายท่านอยู่ในที่นี่มีลูกหลานเหลนด้วยกันท่านนั่นแหละก็อยู่ในแห่งปีแห่งทองคำ My aunt and uncle has lived to see their grandchildren. แม่ป้าเขาน้อยเป็นมีโอกาสดีที่ได้อยู่เพื่อเบิ่งกันลูกหลานของมัน I'll just name them: James, Caitlin, Shauna, Aiden, and Preston. ว้าว are those the grandchildren The grandchildren. ว้าวหลานมือเลยนะตัวแม่หลานโอเคจะได้ไปเห็นเลย Grandchildren. And also not to forget, poor Muffy that passed away, แล้วเราจะลืมคนที่เพิ่นชีวิตคน Yoshi and Foxy too, right? Thanks to Mommy Sophia, ขอบใจแม่ they are children as well, okay? แล้วก็ลูกเพิ่นด้วย That's how we see them. เราเห็นแบบนั้น God has allowed my aunt and my uncle to experience the establishment of a home, the expansion of their home, and the extension of their home. พระเจ้าได้ให้โอกาสแก่แม่ป้าแล้วกับลุงน้อยได้เห็นครอบครัวของคนขยายใหญ่ออกเรื่อย And I pray and trust that God will continue to give them many more wondrous years together. ๆแต่ว่าข้างหน้าอธิษฐานให้พระเจ้าจงมอบปีแห่งความสดชื่นความหวังให้แก่คนอีกต่อไปเรื่อยๆในอนาคต Today, that concludes my message. มื้อนี้รวมทั้งหมดในการแบ่งปันพระคำ